menya tengalero kuna bale mangae mwana bwengu kakatebyo mwana bwembe bangae no menya tengabaito chetunde babangae tengakelito ke moiwe ayo mwanjo murigereria Ndizi TV ibutama to gotebia ikurupu obuwanzu bw'Omugusii na hende bono rero abagaka baikaransire bataye tuguchikwerera mang'ana y'Ekigusii na kikiarenge iguru tuguchikwansira rero iguru y'obwagachi nga kinyomba y'Ekigusii arekororeka igwa abantu abange mbaroro bakiniri abana siko batamanyiti nyomba ya kare na yarenge na kiyare kwagacho rero nguchikukuna madure na kine mbintu kibyari kwagache nyomba ya kare tochakeremete emirangu ya kare na kiyare kororekana natali igorioka ayori undigereti manyayiga intwe etuwanchite kigima naye gotu anje aso nje yotorigereria no manyamange onasemi asemi omwabo ntegero ibu asense moye mitandao yanyekerere kigiacha egero tutagotonyora buna Ndizi TV egere orore emeroberiero y'Ekigusii igo koraiga okubwate simi yao ya koboko obate Facebook urike search ikibege umuntu yigitabo mugena byaje squeeze omanya ko urikirieta Ndizi TV News Digital bono wazere gutwenjoy nakorra ngakike gusige kugambwa ngakiensere igoro y'Ekigusii okwenda se YouTube bono okuchikokuna onyore naki Kigusii na okiarire buya na ndama ngana ngote ya YouTube na haro gokwendo osaje bekali YouTube umanye kulikanga Ndizi TV News ogwa igire news ya bantu nyakomenta ken ogwa chakire kuenjoy korora emeroberio y'Ekigusii bune gocha tali igorioka ntubwate egento kiacharero kiyana kerokyo ikoro ku website yo minta yo munori ondigete no mugakolia erbono ekero yatoro kurumuno ngoma jikungo hotengera mbono kero kuchakanga www.ndizitv.net basi goro wato bwati wasere koranga kingegenderete igwa rero igombwata bagaka gaigandoche bagaka batata nguji kokwanira tole engana igoro yenyomba y'Omugusii ni binde bigotoka imembiri byebi utali igorioka iburingu omoroberio yo ine ono twachagire korore bintu by'iguru bigokwanirwo gosuto gochikokuna ngakyo omoroberio yokoro omoroberio yokoro kwa Ching'Igekero Chi'Omogusii akogoteba gokunga Ching'Igekero amone nkorekero byonsi bigobegenteka yani ngakitwachagete kurulikare na itwachire gocha ngaitore boniga igwa Ndizi TV yoka nora nyore omoroberio bwatu bwanzu buno boni gatikana ende ndarachi kora raba gakaba ndaba boli na kibara buningo be introduce ba kwa marieta abo kuruoto manye kuruoto kuna me amangana iritukuliara igoro yenyomba y'Ekigusii ne bigotoka ime ngenda ko kwa ngo be mataria ndoche mwaga nararia ole macho ine atotebia marieta so bongai arafu akilia machegabu abutumanya nega tumanye gukuna menga nei umwaka kurumata aliyetebera marieta ngao na endo totebise ino ngai mojo kurungule gocha iga mogenda bacho bawe sokuru ntambe okura sokuru ibirisa to igo tigero onye gogonya karibu sana mwaka bia mono watangazaji samarieta ngoro James omocha Geoffrey igonde umwaka gwekenyoro gonga sakoro bunga sasuri mwamwebi marani
yani kitutu cha chenot and nkarua ororo ngachanganyore kebe kibono nda sakoro nyamagoma ase ikrabu ekaba ikire korunga forest park a cultural resort enyombe yetoro setiga ega nyombe yekigusi ase to ekaransi na waka batire ko tokwani ega igere nyombe ngiya yekigusi wate artifacts ni modara gendo mugaka gochia ase gutweresera aiga ase nyombe to ekaransi umuntu arata kumanyoro rirwa umujo koromwe mwebi noyo bizumu basi karagiri ko bono tora ibuno yo nera twera marieta aye maturaji kukuna maigoro yenyomba buyamo mutangazaji bana siko ruase Ndizi TV unatulega inchesa marieta onkuru kubondes osoro omwana bwonkware osomo ngino ko kusabiri onkware uyo noyo onkware noyo mwambo mugu aba bonsi mbasinto bangu basinto banyagira kurwaria iranda omuabene original yamona sana omuabene ominto mwako yote bire buya sana omuabene yana ijago jase ngotu nerega koranga nengotu igarengerere tinga bamura emyaka egwa ikeri mwaka no uri nkurabure nseye tote binga marieta ngo mugaka ende otote binga yoro nche kabagendi muito munguru muito bwatambo atambo muito omanua muito nyakundi muito isera njebonda ndege chongino yo isera mbuga timarieta atato no mwalimu akwana atato o kanga bwata marieta atato bune 3 piece je no moge tutu ona rumwamanwa nyatieko ondabo mbuyamona sana mugetutu kare abantu mbageto girisana buna yegwero ko mugetutu ngo yakarenge kubanga mara nenda yencho mara nero manyina abaguzi karato kubona ngo yo mugetutu yake mugetutu oyo oisako chabona mugetutu chinyomba chonsi pi no chigeta mugetutu nande no nyo chaga no chimenya te mugetutu egyo kwa no na banchali bakayo tebanga tangoli na mugetutu ndande manga na muru abona baisika kurubo bonchali unenje wesenje na bareta to bosabare gonzana ngano mumuro mugetutu na bwate ngombe ndeta to bosa baja kwenye wakana kana mwikiri manga ije mugija mole dama chaigunga wikire manga mwanchi umurigeri Ndizi TV ngagerete abagaka bate bira marieta abo naende bono nguchikukuna matule mangana inyomba ya karina kiyari koba nari kuboria omugaka oyore gatiga iga aratema gotweresa ngaki ebintu byari kwagache nyomba arakuna nere bya ai ara inyore gose bya manyete bintu kibyari kwagache nyomba ya kare buya mono moraria ase nyomba yo Gusii ya kare aba yari kwagache bimete no bonyansi obunyansi ubu obwari gosereterwa nemegoye yikurukwa ememiso ekero yagacheirwe ebisigisa nemete kawaida emerangwa igo bari kubeka omurangwa wekiwe ekyo ase omurigereri Ndizi TV ise kurigeri no basa korore kige kirasi sai gase tuli oigo ekero bakurire enyombe eye igo yari kwagachwa ere roundi yabekwe ebintu bireme ebirogombire byari ko bekume bikorukwa amarindi ase moneki gusire nimuna dokwana amarindi naho yari gukwa lakini ndongo biro kapiteni otoko biro kamarindi naro bari gukaranzira ase ese kinyo enyombe ya kare yabakuru negetanda muroje nkere getanda getekirega getanda ngiri kyali ngibona bokorana kero sibuna nekingoli lakini tari ingoli umugako uyo gatina uyo nsinyo nabaso wikwanira nere mbuya muno sana umugako orate bire bintu bikebiri amanyete bya korosi nyomba ya kare bondigana ndendera nabo cyase umugaka mu nguru nere ibintu mbire ngora kumuburi mbira akwanire
ntamanya ine mwaka munguru nto yungu bonyansi ko bwale bwo kwagaje nyumba obonyansi bwalenge esambulie muguse toera sangu igoro y'obonyansi buya bwale kwagaje nyumba bono ntaracha bonyanki intukarerende ntwari kwagakira ibintu bimwaro nk'akindege otuwa bwate bitonto yes bono ebitonto nebitware ko koroba igogo chigoro noyo bunana teba emego ya charende yabekwa yasiba eye ememiso ona erie nyombe tenene ebe nyomba nyuma dotaraja ngambinto kirende nyomba ko yabeire binto kibiko be kunyombe yime ono chindege ngotoka chialengo chindi gitarimete ntutware kobeka nebitonto yare kobekwa yanara bogeka iga kuruororongo tware ngo moto manene oroko rukuritiro ono litiro lieri ono litireri naliri arenge gutira mbaka igoro Rachuri. Igoro egesara igoro no emete onsi pia arenge kosiberanigwa itireri ntuntu abwate binte mwaro kangana mali ono litireri naende naliri arenge korokwa omosacha okugumo gusiago tebanga mokungwa tenga tonkunera itiro lire nyomba Oino mosacha ono litireri ninki lyabwatere ebintu byonsi pi omosacha onyana abana egerenga omonyene abana n'omosacha onyana omokungu oyo moretete n'omosacha onya bachokoro batokira abo esibaruete nararia aso omosacha ono nakiaro keulitiro ono nyombeko yagatiba yagatwarire ebisieri bibere ekemo nege kiaborongega bisieri ebiuno yana kwana ne ekekero ororoiga ekige kigekeri ntuntu akabekire chimbata nchialengo mbata nchikabekiri mbata rero bachakire kubeka mbata nchiakabeire ororo na gento bari kuruga ngachibulemu terikoba ororo nemete tware ngakibona tware gokororende nyambata nchiyo otware gosegesa omutense iga na igoro twanya segesa oyo bono obwatete kige obeta igoro na nsa obeta bono goko igora oyo chiembata y'Omogusii yaba buya igo na bunanyi karanse teiga koboko kwane kwa buria ntobwate bono no bweri bweria kugocherogora keiga ntobwate ke baukiange koro kumonwa mori bweria ninki no chiombe no chiare kobera moinoga naende no nyembori chirega no chigosokeriwa tari gochiabu nayerende gukwaremi birobu muntu mosacha kugwakwa no weterigwa ochigokarega ento kieki ochikoenigwa kare noko enu kwarenga gosogotindeka okareke Gusii boronge ogotindeka eria kabere koriacha okoenigwa eria gatatu koriasoarende eria bamuraba ba maombi tichito kwaigungango tugutu ogotugutane ubia kwaginya irio mugake genteke butiga kubwata munwa kega onate banga ngachindigi ose bitonto byare kube ground
round ise Gusii akiura tebi uri kondigire neki ise Gusii round ingento ona round yentutu arenge kobeka siro iga goetana Siro, bado ndege zo. no tiga ose enogu no otware go ono nande nturi karerende mogaka gukwaba nga gwakure ona chere tari makwiri nare kweresa gose nare gukwanira kwerera ayekuwa kwa igo rusi wa igo okendi wa igero chitage kaibere iga wati wo chabo wajiri otinde ku uda to tebanga abukare monta kurara le nyumba ya kaitata ndutu agina to kanyora ngenga muna na bere iko ono tialenga boigo una kuga alikuwa ni uli tukeli nali tukelio na nyamba mino nande bachi konya komanyigwa ko eni ko indekire na rocheri dibinte bimwaro kasi mimbia na lengororo umwana gotomwa chinga kie cyamenya kabarange barete baire ribotinga osenyare bokure bari bataikera nege aje gotebanga kai nyare bominta ga kwandoche keumbukiare kegundi baba ochichonya rorukiro na abana bakini ine tiganda kuburi mugaka ngwakwana igoro yege siri yani use munwa mo amahana use ngenjo ya munwa mori ya munwa mori alende monto mosacha use no murendi turi korara buna mukungu alende kukwamisa kiga noko ogosyomeria kwaranga alende nibo yawo etugo mbuyere basi orio rigire Ndizi TV kwanyorenga enkwaga barenge ase kebao gekuru kumunwa mori ase umusaja ari guiteri soranga kinyangira nero ngakiyegirinya bisembenga maridadi nero ine nyamotikangaki iko sababu gose engenjo ye munwa mori no korutanga korana ki nibo yao etugo yao nero mbuya mona sana ona nyumba ntarakora nyumba tarahera ande naitwa bagusintu abwate egesie keruge korukwa ekeburi ntuno mogoye kwarengo kwacha go kwagia igona ryo osiegete nonyomongi mukungu tutware ko baruka bakungu ke gusiboronga no mukungu ono kabanga na kora magoso na mocha magoso mbone Kiswahili kaba bona na mocha ugo cha kwagia kagoyaiga mukungu lita ko butora magoyo usiaria bwatijera swaruga no buchinga ya mukungu lyo sigete mubaka bolyo muruseti inkatari go kuno magoyo yo gako genda igo kabisa buna yasikonya to sikaina koranga ndocho monguru wono muntu basikaine siko gako genda tebisiko tawucho nteberiyo mugaka oso bungire nyomba osiekeire ono mugaka olyo gwachicha igo ono karo gwacha gwantebinga ya abana bo bare na emenu yabasaliri moigorera akorera arosari banandagira nancherende ne komya buna tebanga we rero nya tari siko wale gosoa rusirenda kago yako oso nyomba moigorera ndongira ari kuburia kwara eresire igure nyumba na tatu kuburia nyumandara buri mwaka uri ekwende gusitiganda ara buri mwaka uri mbatebe iguro y'obunyansi bukwagacha nora totebie obunyansi no egesa kweke mu buari gosenge kemo gose obwari ngeji sambuli mbali mwaka uri gara kwana ne obunyansi tu abwate kanyoru ndo bwate no obunyansi ekebabe yes bagagamba mbwete agiko tu abwate ekebabe naende ndo bwate ne kanyoru wike asiki ariko bamono manga ine esa kero nga kingwa gacha yale ngosere tayari
esaka ngosereta yari nko iguna bagakandi bagatabanga nonyine bitonto ngosereta kiari ngakimumanyite Mungu esaka bari gukwanera buna nainje buna ngurwa moto moraria esaka yari ngikwaga mubone bisamwe igotureka wano ibintu biko kwesaka esaka yari tambura ayu ikikero kinenje nabona akibwate teigo timanya mu yango mwaka ngurara dobeko yaga twa obutanga ni kabisa nguru diate kole twabwate esasati kurwa esuguta ya narengo kurwa ekebabe esuguta ekebabe neke mwaro kekenyoru ye nonye ne chimboba chimbo yes okay ebino byagatu twamanyitaka yo nara ibona tware goseretera nguya sana bono tigatwirane ensemende ndaburia omugaka omwocha aye no gukina kwao gusonyo gwigete sokuru yange mbitu kiumanyete enyumba yegekuru yari gutuka nyumba unabona ndako mugano yani nako mu tunda mufano gusumu bayeno gusingi yani enyongo unabona enyongo nero into ahembiri yo nyoro te byara kaba ase nyumba yegegusiri ekinyongo embiru ere yagarosirie ebusa tubwate egitono nkiarenga ororo ikige kiokoro bori tubwate omonyonjo tubwate egento kiakora yani rigena ribiria nyumba yako ribiria ngaki mwaka ona ngendo kiakoro peri geteginene ekitari ki keria kioro gena roria ngakito ezio ebiona bindamanya byarenga toka nyumba na gatanda gotoka karenga kobagaka mbuya mono garato tebina garato aruri kwanza na aito tebinge bindo mabya gotoka nyumba y'umusingi mbuya mono moralia ase bintu mono byari gutuka nyumba y'Omugusii na mwagwe na tiga ukwana kenyungu eronja alingo nyonge yimbiru tochichege tono ekyo bitono byari ngisambuli bigoke mborobone nake goje aravu ntu abwate enyonge ikurukwa utate mutaika goje kwana ekiganja kiarenge kyugusie ngagikurukwa ekiganja unanake muna nchikero kende na manyete aravu tu abwate byarenge bibere kinyonge ijo monere yarenge yari kuruka ubukima eyiye kurukwa nyakaruero ni maite iyo igorugwe nyakaruga sawa kuchiche kawaida omonyonjo uruteru eke aravu nege sanda wale ebinte igazie ke karailindi ngiyare gokore eke abaga kamba kakinywerire egento gekurukwa amarwa yeke Gusii ayali busoko nyomo akabwatete bakonya Gusii bakonya Gusii banya akai karana tiga eke kenyweru ebusa kare no yokar igwa egia kanyure ebusa tata oseneke munu waneke kuna kengani eke kyari ko yugo kimana inyoire akende nabo tokweba lakini tuhakire burunge eke munu na kibare kunywera ebusa mwebunere kombe na kwana alafu omugango kombe kwa kwana kombe ngiarengo egitabo kyareko egento kyareko kwegitabo ose bakaje bakarosia ebisanda ayo murigeri Ndizi TV ngona kuyatata tore konya kuyarigitore bono asoro chibuna baka wekara stataringa tubwato manyi wonse nayo nyuguta gite kutoja kotomenta ekyumanyite kigima nabo kututumira liuko wetere namba yaito ya station 0792 192 urikeliuka ngakiyaya na ino maite kende igwa no ine kitu mwako yakwanire ngaya nga mbaka nyurire biseke tari ke ari kunywa neke munu eke kereto gukerire guchime akorozi gukwaye kwarenge engenje ngao inga riyo ri ari kubekuruke minwe kense egere ekigusire ebusa teiteka ne riyo ryo mutu bwengombe tari riyo rinde rionse no riyo rikuruzi kwaso mutu bwengombe ine mwaka munguru na garato mentango amangana asira ini yeyo ono abago batebanga eke tuabwate kumunu
tekina kibuna twana reriru yaiga na kia bagaka bari ko kunywera marwa ntwabwate eke gyokoyorwa ntwabwate eke kanene kiari koirobo kima ari nyanyaruka yawe yasoka ono rende obokima nabo bwarenge korugwa bwairwa kogocha nyumba ntwabwate eyetwaruka sobo monga chinyongo ntwabwate ensiongo tugatwara egetega tugatwara embiru twabwate negetono kiarenge gochonia kware kogenda gwachonia abande baratebe ngo gokamwa ni Kiswahili ego twarenge ngo gochonia na igubateba ng'egetanda ntuntu abwate getanda igo twarenge gotwara aga mareti igare ngo korukwe getiti otware korete bisima bine kware meraiga kwabeke mete kwaga ekyo ego kyarenge korukwe getiti Huya muna sana murigari on Ndizi TV ngwanda tule break yake tumanya kwira nande togenda rigo chimutwe kulingana ne chidega chitoire tokurwe break gucho tuko enderia igoro yengane ebintu bigo toka nyomba ko bakwane igoro yo obokima bwari kuiweke bono guchukira tuchugoje nchiko buri maswali ekiara no gotera nguru kwari gotona ki mokungusyo masyo myaka yakumanya bwarugiru gose mboke gose mwana omokungusyo masyo myaka yakumanya bwarugiru gose mboke gose mwana gose mwana gose mboke gose mwana baba gose mboke gose mwana gose mboke gose pasto kwira na bono around ende na ende togochigote tunene ngo kwerra tuli asitu atigeiri na gochimutwe omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebye omwana Nyabeta. Nayo ukwana. Ni mama yete via. Tulo chino mwana mumromi. Ani tu korara ni. Woya ni anakucheat. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia ni goganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusii omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebye omwana Ndizi TV naende yairanire ntundende Ching'Igekero Chi'Omogusii
omoroberi wanchire n'abantu bonse bari abanene bakwenyoria abagatigati bagotebererigwa n'abake bakosemigwa ng'a chinse yare bamanye ng'ai bakorwa nande ngai bagocha igwa toirani naende korarigiringa baminto ebintu byarenge nyombe ine ebinge bande batebire chinyungu manyanga ndurakuna ekerandi kyari kubikwa mabere y'omukura ngori nire kyari gusuma to herese na ngori ine kyari kurukwaze kyari gusungwa amana amange nonye nemeinere yari gutuka nyumba yari gukora kigasi gete ngujitu kwereseru ndubwate bunabona usekurire rugoroga iga metiga igo oyondo chinga no monyonde mbajiko tuherese naki omonyoncho uyu esababu yaye ninki igo ngochiko tuherese bari binte binge igo kabe stand by yundigereti manyanga aga igabono iga uokoba no bole mubuse nikiraki ekegusige ukwanwa nkeria kerusiri mugunda kugoteba kugeswa gekane gikoma gekamanya guswagwa gegasongwe kairwa gekamanya gusunyundu gekamanya guswagwa nenyongeye enyongeye naye ari guswagwa boli warubanya koirwa yamanya yabamanya koirwa tinga gotari tinga yarengo wairwa soroge nuro murojega rwamanya yamanya gusiegwa bono nonyenkale bintu biri bare gotera karagusi mukungu agusiga kabere to mwana otenga sie ndira kanyamakali na yanda amange iko bono tigatwira nande tigase monguru na otigiranjira ato tebinga na inde mbinto kina bialengo nando se kuligeri monguru ga mangana na rega ikinge nyumba yo musacha litiro lya nyumba ebintu buneke ngo bakialengo ekengie ke bondo ra chakiraga imantara chabaga eyitiranya korukunyongo unakwana teba okoro kwekunu ekonu weye nande umuswago ogoswago bari nande chikonu echinchi akabeire ibere twabwate egoswaga ryogo egoswago bari ono ekekwangaga erikoro kunga ritimo ukarentu tware koro kanga ensonga ninkiege kiagakorire muntu musacha omurendi tare kubura nsonga mwaye eyo ikaye tware nande ngiagakorire okwakagendire gutwara eyenero moko ni mochi gutwarira naende babisa ko bacha enero ko mukire no maganda ko rwanere babisa teribuna rero intuliri kare nkware ko bogoreria mwana omino itimo wa manyinga usonde bwezi mwana onde bwezi Gusii tiarengera isi ko bogoriri itimo abantu abantu tware ko bogoriri amatimo ose n'abatware ngekoroka abaromita ababisha ono rero ebimure mwaruka ticha ndo bibogorere dali dijando ngaki digital kwana nga digital ngaki digital senti ono ne abo mwaruka ticha ndo aba mwabogoreri mbakaba kungu amatimo no bwati buya tari mwetwekire chinkobo geka nonya musigari tare kobeka mukungu mokoro kachipengu inturi kare no mukungu to komobeka magoye irikare mukungu to komora mamia ora mamia kyage kyabana gomwetwege chinkobo geka tigancha bana nande bintu binde ngwa kwanire nyumo tarasuka kurwase 8 million yoburendi ba gwateba nga mukungu tare kobetu itimo nodo to eresere sababu ere inki ekogerata yokorerwe bite bono omukungu tabuga tinguru ocha komoimo keriritimo oyo ro komo kerigutimo no mubisa kuna nana kwana omukungu wanarende orata
ekigachiro gose kiage kiabana ngairende gokumobeta ritima nande ngai abana bagochokorwa Gusii na abwate Gusii ekyo omokungu n'omonto manyire nga nare nangencho na abana rende bagochokoruma Bono tiganda bwata munguru munu kidogo wayori utorigeretie gento ngerekerega tinki manyeti ngento kieke gongo kereta iga nkereri umugakuyu egere atoerese ngaki ekininki negasia eniri mbuya mono muraria atokorete genege egenteke igakiare kurukwa ekige nekige kegasia yarengi no abangi nako bagecire endagire kurukwa obori kurumugondo yareturu yanekeirwe yumire aiga bono no bagura obori boria bubungororoke burugororo oro naruo arenge oroge naruo urwakare rukabwatigwa nerigena geterende ndire muraria norokiaria lakini eke nagiki arenge Chi'Omogusii gose omongina ari kurira obori bwaye mbuya mono sana ine munguru kakebwatete igo naende nae nabo komentera kiguru ye igonyu gwete ng'ana ng'aina ngoro na ruru arengo oroge na rwakare igo bono orororoge na nande rokabekige oro memeru watere dima na moigwa aya bono tuhereze bono memeru watere bono abagase abakaureira egwate ng'ana bangina boka mono ase miaka yane na ikerete nje tingukwane yane intaroche einero na ikerete abangina bakuhurira bese munguru omogori obo bese abose bwomire wagesiruko umugondo bwanekeirwe neching'ambo njiro tokurukana kiro kiri gikorosi kumunaga lakini kire rawo bakoreta banekera egere binyeke birimbigo itaka orwambo ruru ariko bega kinyeke kiri nchigo itaka cyabagoroge obari buma buye bigarabiria wareta mbuya mono sana mwaka gwatemire kikimana ende nimbwate ende kende gaiga na ataketoko keo mugako yonere igainda gati tianda kubwata mwaka nere nerara atwerese ekinki abwata koboko negasiaye nereri arenge ngakiyo mbuya mono muraria ekeiga togekeroka oroteru egasi oroteru ekero munguru ateba twaurire ga echinyeke chiri chiatigara gari tutagete kurusia obuchabu maganda ali atigaire na oroteru oro nabo mungina ari kubwata o bwera okwera ekererire obuchabu bwaru ororo otigari chinyeke ichigo chigasebe morari nabo nari mwalimu morari ataraja nkiboronge kiare kurusia abuna maganda ekiare ko yani ese que son una tebo separate maganda ni kibona maganda no buchabu amatete ali arase asobori antigari endagera bone kera koiruraiga akoiruraiga umuiruyo osokorwo maganda yari nda maganda gosa amatete bone miaka yani bone nkigia tigare kera amatete aruro tigari obori mbuya mono sana owaka gwatemire na eni nabo no gusonga no kurusia omwaruka maganda kina matete na chire nsemene na retire gento kendega nari gukibekira munguruga nerato herese naki kwanza munguru ese ngenjaro mugaka mono moment na ndire nekinde atotebi naki ebintu bine byegekuru egasi yabo niriri arenge engakiyo senge gucho watanga nieke gora ekebona nekirandira kiniege sege basi egesege ngero ibe birandi mbeka bwate kiza muri cyabo ote hato pangire egesege nando kubega sege itogo chibu ekebona negesege kirandi gesege egesege ekirandi ne bwate tama birandi byose bona egesege eke esege ke wabera kabe kukirandi kenene wageni kubagoje bakonya gutahiruka kenene egesege bono nkebekira amabere
y'omogakaga akung'usaigasega kiaye ere bageni baye ko bakirerende kubarayiga sibabutete naende ntugose twagasibire nomo okwere utwanja gotwanchaine twagobwata igosiba kware noyo mino ntobwekaini aba barero bono ekenegesege tigang'ire keri noe keregeke ntebe ng'a bono nekirandi ekenene kero kiare koba kekumachi koreng'ana egetono embiru keri chiomboro chiakabeire kiare koba ore nabaiseke bange oba chiombe chiare gosa kuwa amabere gare koba mange ntware ko obeka amabere bibuyu konya bibuyu mbirakora gento kieke biratuka tiga bono nchicheke kare ekene kiabwatetie giakare egiakare okiabwata amagoro aya atatu egiakare naende iga okiarengo koba kiaba buna geke bakire iga buna nkondo igocha iga yari kiare komachi koba furati bono ekero geke nekiomogaka ore mwaye naende oyo ore gotwara ekero geke tari moisia otaranywa n'oyo onywamire otwarire amate yaye naende otwarire bantu tari kwanywa amate manya mbana toratwara toramanya gose nochi kobatwara kwamanya korete ekero geke nyamagoro atatu ekenyamagoro atatu n'amagoro aya nara nabwate maragaye nabwate engencho kugora okomo ogwatenerete riga maiga morokia maiga atatare rugora maiga atatu na ekero geke nabo kiare gotwara amagoro atatu bono ebi nebiare ero gosembagara biarwete mwanya konyora maiga are nyomba atatu abire ane nkobare atatu karikana akogusira ama aya atatu erimondi atenenerete omogaka monto mogaka kare geta naye nduasa nario konyora utacheteiga bono eruoti mongina omokungu nere kare ero rogoro nere riga ria ndiana rengo rigeri rio mokungu muri koranga nyongo gekonyagera no are koreto mote obeka otacho motori gera ya karuga gekonya konyagera eri rio mokungu ya tenene to mokungu eri abana neri eri konya ko gesu kenya karuganya yarengenke yasuka neri gosukigwa ya mokungu ndi anya gokunwa neri amosaja ndiro kandi anya gokunwa engenje nda abana mbache basuke bakare gento kieke baruo na kerogeke tande nkiare ngo kobake gare kabireke ekiare go koborongo suga buno isaino karanta go naende kerogeke na chabe bunarabe amageni onde bwesi monto tayo ko geikaransera otati omogaka nyene muchiuyu omanyana umuchiuyu oyo mukungu agocha koereria agikaransere ororire ng'a otarira omogaka oyo mokereire ng'a yaweri karansere kerogeke turi ku muhanda oba kujibwa yaya oyo no muntu basikaino gokumya onya tamoketi nabo goikaransera riticha osoikaransera marindi igo buya mono sana munguru otwereire kegima nkagetonyo kuro Gusii na wanyo kubwata abana babakare Maiko America baherese batumira ujumbe share tumbaga ndikunga share information yekuja sabana bali bagocha baba bakari ngumbu bakuguri teri share egerebo isoyo kubatumira abaherese naki sanga na barabu
bamanye ingendo kike bono ngochi turi gukwana asande na ende bona kongusana lakini ngotema ndase nkonyara ngebereria abagaka bangwa magura bonse batwerere ngaki egefaye kero kigotoka se nyumba yo mugaka esababu ya eniri igwa ayo mugusi ori origerete intu abwate ebifanyo mbagose egento geteki ari gokonyo mugaka arende chiombe chiaye egento ngero ari kuriera marioga eyo butindi egere takurara toro agende arende chiombe chiaye igwa amarioga na arengo echitumbato ne chitumbato echi arenge etumbato nero ya kawaida na ndo wate tumbate ende ekurukwa enyasore ye nero yari ko gero muntu tiari gutumeka bunumi gutumeka rero yarenge ryogo linene sana enyazoreye ngubweni yarenge bibiri iri akero mwana abiririwe osibiri gwenyazore obwena ninyazoreye njakabe kwe monta yenyure netakire yakomeke mugaka orende nibo yaye na kunyore ebintu nakibikore igwa efa ekeke ari kurukwa nabo ninkabwata igombwate egente kiki ari gutwara ebintu binge sana wono ngabwate gozena kwota yani usinerobo yebintu bigotoka eyenero ero yega no tumbato yare kubekwa igo chinche njitakeirega ibintu bitakeire binga chinche ekenege tonto aragwe kranding ki kugere koberansa asa macha kobekum na macha yanki a minute ekera ari gukuzuna kaka amacha aria igari gukora arenga bune filita ngwikoro resigara ngene bwate filita filita bo chabu mbo enda gochime amacha ari gufilite etumbateye yagenda mubire kerepiwa egere obongo mbojikoba uzinyi gukora judgment unetakeye bono tiganda abori abagaka mwanje moto eresega ese eriogeri mwaka akariro rende enibo yaye ngakiri ari kuriego karatiga ndajagiro yo gatingo buyamono ntango mudanga sagende umurari gente wake bekire buya sana wake kwane buya sana inje buna nakina se myaka yane buna narora abagaka bari gukinywera ngwa kwana kinje na maene kiarenga obo siburu yanto te bo siburu wenya sore babeka akalira akegero babekire egento nkerekerensa kenga buna akanyungu kiare goterekeruga arafu aiga saganyungu akarukurenga reka ari kubekuga abegete akona kubuma igonga wijimi yani engenjo yaye nagendererete kunywa umwe ryogoriria atagete kunywa egere dichiko musira abe umuntu uri umungai ukuchikurenda ukutabubukarore enibo yaye erishiko ababisa abairire bose yaya tiango turaigwa no mwaka munguru onye kageche nabaranyo gotokiera mwaka miaka talindu twateba ngobo mogotu twakonyora kureko ono dotebi burungi ngakiezeri ona uno yana eresire na roje tata biyekirandikirire taba oyende tigatwa twerere onoga enyasoriye abaka barika bakareko bakanyure yarenge ryogo itangani no gusiri gitaro yarenge ko basari metwe ngetarengo ko basaririe metwe iga amagena yakabegeta no muriro no endi ogori onsi gose goikarira arosigwa ono muriro uyu abore ngo korosinya sore yigo na mache na arenga agatogotire ndoje ngatata na kanyure garego nyinga Tony omoge tutubori no utairo getire siomba moisbori dori sege ra njoke muri arego yatogigo omaga tenga sei tomango gotero yago chumanga ime ero ebierere wewe ono kangusire igo naende enyasore yagakonyiraya noye n'abantu abo kionekaye onchoire aba babutuku nabo kioneye onchoire abana barabwo namuomerana kende nkiana rengo abare ko gukorera
n'aba banda abarenda abarero mokare korokanga amasase ankumetiti chitoye nere tichanda omwaruka rero baonjokire bakare koroka bakungu ngari isase riane isase goseneri nyasa atongete mwekorekane ona abamwaruka isase abantu bari gose mbarenge na mangana oyo rero nda nabeke byaye masasa ya mwaruka masase omuse tegenteke kene nke yorira gokora omwanya nguru nande tindakora mbabwate tokoroka nekerangesa nekemitere ona kemitereke bagaka kubago tomakurwa aria gesarate bagote ngagenda rabimuchia kuwacherende okwarura abo ose goikomitere kemitere mioro nanyendo sukiarengenka chiko bwata yara aberi surugen barenge nangenjo ena bayana renge Ndizi TV nero bwanzu Mugusii egokoretera amang'ana asongire nande agaswagwa akairurua akakonyubuya ntobeta iyo. This is me Papa Ziko the Bad enyoni omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye yo menya tengalero una vale mangae nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya iri asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete chigari chobosombi ase bari bakurware